Dato ne vesho penju zushi jengi tuna mabe vedu shi chasi pata netan tenda shiki wo sinzin tramki vedu tsimu ngola vesho tamang tobe je yega top yoba zune nangsi pata ine tingyin je dato ne pembe vesho tangshe chebe kap mangzo sopa ne yinbe dinya Joe Biden la tama pamye dudu yinba re Dato ne vesho penju de yöse ta matangwa yinba deje nangde vesho tangshe la tingi zune yongyu ta tama uche de timgange taje nangyu yinba tramki ngamba nangyi yoba re Nyacha de Johnson Jube Kuyang Tanzin ki Timbe Ruth Bader Ginsburg ki Jessup Vedu Kong Tseme Nangyu Yimba Lungten Nang Yapare. I think it's very important. I think this will Yes, end but up the Tama Uche de Timgang Na Yongyu Yimba Ta Nganzo Timbe Google Ba de Hajang Kene Chimbo Yimba Nye Sangi Tu. Sinzin ki Nyezu Na Wa Ta Dato Ne Pembe Vesho Na Yose Hajang Chimbo Yebe Banda Meba Netun Jeshi Ba Zue Deje Na Yaba Ta. Wepan Ba Zue Gensho Tsuishin Magang We Gen Dato Ne Pembe Vesho Tenzu Wole Michebe Tseshi Tobo Yabare. Dato Ne Vesho Penken Mangdo Chinde Ngade Kashi Ki Changshe La Tuyungu Gorjang Chung Yabare. The more you encourage people to vote by mail, Miso Dato Ne Vesho Penju Kuma Chiza Mangwa Cheba Teyi Vesho Penju Totang Mebe Sebe Changbo Mangdo Joju Ta Khonse Vesho Changshe Cheju Minbare. But hopefully we won't be in a situation in which we're asking Raba Cheju Nganzo Netan Te Vedu Jumje De Timpe Name Tajo Nangro Shibe Netun Shi Cheju Minba Ta Nye Sambar Tene Mangzo Ranglo La Kanyo Hachang Chimbo Shi Yinbare. Zelen Shuchen Nawe Nidong Le Sinzin Vedu Kap Ngade Florida Nawe She Jato Changshe Ki Zelen To Yu Che De Timgang Ki Tajo Nangde Vedu Zojung Ki Vesho Chiki Tone Chitun Zome George W. Bush Manzo Tsobe Sinzin Gushin Al Gore Le Yaga Topyu Netan Shi Zhung Yobare. Jiyon Mame Ke Vesho Tumila Matue Par Tini Gegab Ki Kepen Che Yinbe Gor Sungde Gor Ki Pamye Tane Na Yobare. Sinzin Chamla Kesi Kong Vedu Pamye Chungwa Yina Siwan Shive Nga Zidwe Nangyu Yinba Kongki Kenle Nangyu Yinbe Gor Salabe Ni Kanti Shibe Gap Kongki Ka Yungyu Nganzo Tagyu Yin Jibu Sungdu Vedu Teyi Tepsi Ge Tabzo Kenlong Chasiba Cho Ni Ke Jina Chashi Yobare.